dosa kita habis, walaupun lebih daripada buih di lautan banyaknya. Ini rahmat Allah kepada manusia. Jadi orang nang mati membawa dosa, orang nang mati masuk neraka, itu orang nang memang kurang akalnya. Padahal Allah menawarkan rahmatnya, kasih sayangnya sangat luas di dalam dunia. Kalau kita menghitung buih di laut itu berapa banyaknya, andai kata macam itu, dosa kita banyaknya hilang dengan Salli wa sallim ya salam ala nabi khairil anam wal ali wa sahbihi. Bismillahirrahmanirrahim. rahmat adalah sifat zat Allah yang terwujud dalam bentuk rezeki. Rezeki itu bisa dimasukkan dalam rahmat apabila rezeki ini halal, rezeki ini digunakan pada jalan yang halal. Nah, maka rezeki itu menjadi rahmat. Nikmat itu bisa termasuk dalam bagian rahmat kalau nikmat yang diberikan Allah itu bisa kita mensyukurinya, bisa mengelolanya. Keridhaan Allah termasuk rahmatnya juga, hujan termasuk rahmatnya juga, matahari termasuk rahmatnya juga, surga dan lain-lain. Berbagai rahmat ini oleh Allah ditaburkan di bumi. Al-Quran juga merupakan salah satu rahmat Allah, sebagaimana wahyu Allah Ta'ala, wa nazzalna 'alaikal kitaba tibyanan likulli syai' wa hudaw wa rahmah, dan kami turunkan kepadamu Alkitab, Al-Quran artinya, untuk menjelaskan segala sesuatu dan petunjuk serta rahmah. Jadi artinya segala sesuatu yang diperlukan oleh seseorang hamba Allah itu ada jelas di dalam Al-Quran. Namun berhubung manusia ini Allah Subhanahu wa Ta'ala kada rata memberikan pahamnya, nah sebalik ada nang betamuan dalam Quran, ada nang kada. Padahal dalam Quran itu semua yang kita perlukan ada. Ada nang betakun dalam Quran itu kada dijelaskan sembahyang maghrib 3 rakaat, Isya 4 rakaat kadada, Zuhur 4 rakaat kadada dalam Quran. Nang ada cuma sembahyanglah kamu. Di mana dapat 3 rakaatnya itu? Maka jadi Quran ada semuaan. Nah, dijawab oleh ulama itu, Al-Quran mengatakan bahwa wa ma atakumur rasulu fakhuzuh wa manahakum anhu fantahu. Jadi Al-Quran mengatakan apa-apa yang dikerjakan oleh Rasulullah turuti, apa-apa yang ditinggalkan oleh beliau jauhi. Nah, kalau Rasulullah sembahyang maghrib 3 rakaat itu Al-Quran artinya. Itu Al-Quran. Beliau sembahyang maghrib 3 rakaat itu Al-Quran. Karena Al-Quran mengatakan apa yang dilaksanakan Rasulullah ikuti. Nah, Isya beliau 4 rakaat berarti itu Al-Quran. Wa manahakum anhu fantahu, dan yang dilarang oleh Nabi jauhi. Artinya apa? Setiap yang dilarang oleh Nabi berarti itu Al-Quran melarangnya. Jadi 2, yang dilaksanakan Rasul ikuti, yang dilarang sidin jauhi. Nah, di tengah-tengah itu ada sesuatu nang sidin kada manggawi bang lawan nang kada melarang kayak apa? Banyak tuh. Nang Nabi kita manggawi kada pernah sidin itu, tapi melarang kada pernah juga.
Contohnya apa? Orang betahlil. Rasulullah kada pernah betahlil sidin untuk orang mati. Sidin manggawi kadada, melarang kadada. Melaksanakan maulid, peringatan maulid Nabi. Sidin menyuruh kadada, melarang kadada juga. Nah kayak apa nih tuh? Itu termasuk di tengah-tengah ngarannya. Nah bila termasuk di tengah-tengah sidin manggawi kada pernah, Rasulullah melarang sidin kada pernah, itu kembalikan kepada dasar hukum yang pertama. Dasar hukum yang pertama apa? Apakah sesuai dengan kaidah Islam atau kada? Betahlil untuk orang mati. Tahlil itu apa garang isinya? Orang baca zikir, orang baca salawat, orang baca Quran. Nah, bertentangan kalawan kaidah Islam. Oh kada bertentangan. Nah semacam berarti kada apa-apa. Betahlil itu ada mendoakan orang nang mati. Boleh kada mendoakan orang nang mati? Al-Quran ada mendoakan nang mati. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah ampuni kami dan orang-orang yang mendahului kami dengan iman yang sudah mati artinya. Nah jadi betahlil itu walaupun kada dilakukan oleh Rasulullah, cuma isinya tahlil dan tujuannya tahlil kada bertentangan dengan kaidah Islam. Boleh artinya itu. Maulid Nabi sama aja nih tuh. Nabi kada pernah melaksanakan maulid. Melarang kada ada juga. Bolehlah maulid itu kita cari isinya maulid itu nang apa. Nah maulid itu isinya misalnya mengucapkan salawat lawan Nabi. Nah mengucapkan salawat itu baik. Nah, maulid itu memberi makan orang baik dalam Islam. Nah selama isinya itu kada bertentangan dengan Islam, berarti itu ngarannya baik. Bila isinya ada sebuting jua pun yang bertentangan dengan Islam, semuaan jadi kada baik. Memangnya dalam maulid tuh 10 perkara isinya, 9 cucuk lawan Quran hadis, tapi sebuting ada nang luput, nang 9 tabakar semuaan. Tabakar semuaan. Artinya apa? Tabakar itu kada diterima lagi oleh Allah, kada diterima lagi oleh hukum, dan hukumnya pun berubah menjadi haram. Contohnya orang maulid memberi makan orang baik, berselawat baik, mengumpul orang ke rumah baik, membesarkan memuliakan Nabi baik, tapi duitnya duit nang kada halal. Nah semuaan jadi kada baik, semuaan jadi kada baik. Jadi menggawi maulid bukan jadi pahala, jadi dosa. Umpamanya lagi duitnya halal, membaca salawat, memberi makan anak yatim, tapi di situ bercampur bebinian lalakian. Nah jadi haram semuaan itu. Sabuting aja nang merusak, nang lainnya jadi haram. Itu kaidah hukum sudah itu, kada kau diubah lagi. Menjauhi larangan lebih diutamakan daripada melaksanakan perintah. Itu kaidah sudah. Menjauhi larangan Allah diutamakan daripada melaksanakan perintah Allah. Umpamanya contohnya ada pakaian ini kada halal, maka sembahyang syaratnya harus berpakaian menutup aurat. Ada pakaian tapi kada halal, kalau itu kada dipakai berarti lanjang lah sembahyang, berarti lanjang. Kenapa? Karena mengutamakan meninggalkan larangan tuh lebih daripada melaksanakan perintah. Nah, jadi wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yang dilaksanakan oleh Rasul ambil olehmu, yang sidin tegah akan kamu jauhi daripadanya. Jadi apa yang di Quran itu semuaan lengkap sudah ada. Nah, oleh karena itu Al-Quran disebut hudan wa rahmah. Nah, petunjuk dan rahmat Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan agama Islam juga rahmah. Rasulullah rahmat zatnya sudah. Inna arsalnaka rahmatan lil alamin, kami utus engkau rahmat bagi seluruh alam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan agama Islam juga rahmah.
Allah mewahyukan yakhtassu bi rahmatihi may yasha, Allah menentukan rahmatnya kenabian kepada siapa yang dikehendakinya. Wa atani rahmatan min indihi fa ummiyat alaikum anulzimukumuha wa antum laha karihun. Surat Hud. Dan diberinya aku rahmah dari sisinya, tetapi rahmah itu disamarkan bagimu. Apa akan kami paksakankah kamu menerimanya padahal kamu tidak menyukainya? Jadi Allah mengutus Rasul itu adalah rahmat Allah kepada manusia. Kenabian dan kerasulan juga merupakan rahmat. Allah mewahyukan ahum yaksimuna rahmat rabbik, apakah mereka yang membagi-bagi rahmat Tuhanmu? Rahmat zatiyah adalah keinginan baik, sedang rahmat fi'liyah adalah pemberian nikmat. Rahmat fi'liyah inilah yang disifatkan oleh Allah Ta'ala dalam sebuah hadis kudusi yang berbunyi, taglibu rahmati ghadabi, rahmatku mengungguli amarahku. Hadis riwayat Muslim, Tirmidzi dan Ibnu Majah. Rahmat fi'liyah inilah yang dimaksud dalam berbagai hadis. Di antara hadis di bawah ini, ja'alallahu rahmata mi'ata juz'in, Allah menjadikan rahmat sebanyak 100 bagian. Satu diturunkan ke dunia, 99 masih tersisa. Hanya satu diturunkan ke dalam dunia. Nang satu inilah manusia sayang kepada sesamanya, binatang sayang kepada sesama. Rahmat nang sebuting ini. Tertinggal lagi 99 rahmat nang Allah pakai semuaan kaina sejak manusia di alam kubur, alam mahsyar sampai di neraka kaina. Ja'alallahu rahmata mi'ata juz'in, Allah menjadikan rahmat sebanyak 100 bagian. Nah, di antaranya rahmat Allah, pekerjaan yang sedikit, pekerjaan yang inting diberi ganjaran oleh Allah yang berlipat ganda. Nah, itu rahmat Allah. Orang yang sembahyang sunat subuh 2 rakaat itu lebih baik, lebih mahal nilainya di sisi Allah daripada dunia dan isinya. Nah, itu rahmat Allah. Gawiannya kada sampai 5 menit, tapi ganjaran yang diberikan Allah lebih daripada dunia dan isinya. Rasulullah bersabda, man qala subhanallah bihamdih fi yaumin mi'ata marrah huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahar, rawahul Bukhari wa Muslim. Siapa yang membaca subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi 100 kali sehari, digugurkan dosanya sekalipun sebanyak buih di lautan. Kita hari ini membaca subhanallah bihamdi 100, dosa kita habis walaupun lebih daripada buih di lautan banyaknya. Ini rahmat Allah kepada manusia. Jadi orang nang mati membawa dosa, orang nang mati masuk neraka, itu orang nang memang kurang akalnya. Padahal Allah menawarkan rahmatnya, kasih sayangnya sangat luas di dalam dunia. Kalau kita menghitung buih di laut itu berapa banyaknya, andai kata macam itu, dosa kita banyaknya hilang dengan kita baca subhanallahi wa bihamdih 100 kali. Ada lagi hadis lain, itu mungkin ujar ulama mengatakan itu dosa-dosa kecil. Dosa-dosa kecil. Ada lagi hadis mengatakan, man istaghfara dubura kulli salatin faqala astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ghafarallahu dzunubahu wa in kana qad farra minaz zahab, rawahu Ibnu Sunni. Orang yang sesudah sembahyang fardu, kalimatnya artinya
mengucap astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali. Allah ampuni dosanya sekalipun dosanya itu adalah pernah lari di medan perang. Lari di medan perang itu dosa besar. Dosa besar lari di medan perang. Kita misal berperang lawan orang kafir, orang kafirnya saikung, kita buka, itu dosanya bukan main. Tapi kalau orang kafirnya bertiga, nah kita boleh buka. Kalau berdua masih kada boleh buka. Nah ininya buka, padahal musuhnya saikung aja orang kafirnya maunya buka, itu dosanya sangat besar di sisi Allah. Tapi kalau kita melakukan setiap kali sembahyang astagfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali, dosanya dihapus oleh Allah. Nah ini menunjukkan apa? Walaupun dosa kita itu dosa yang besar, tapi kalau kita imbas sembahyang membaca itu dihapuskan juga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang kada sembahyang itu dosa besar. Orang kada puasa bulan Ramadan itu dosanya besar. Tapi kalau nya mengamalkan ini tiap hari dihapus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hutang tetap bang dibayari. Hutang kada punahan itu. Kalau sembahyang berapa kali itu tetap dibayar. Cuma Allah memaafi bahwa ingin dulu kada sembahyang, ingin dulu kada, dimaafkan oleh Allah. Masalah hutang itu lain lagi. Tetap dikabah dibayar. Bermacam-macam, beribu-ribu mungkin Allah Subhanahu wa ta'ala melalui Rasulullah memberikan kepada manusia ini amalan-amalan supaya manusia itu bulik menghadap Allah bersih kada sing dosaan lagi. Karena terlalu berat-beratnya amalannya, inting-inting. Itu napa ngalihnya? Astagfirullahalazim. Astagfirullah aja, astagfirullahaladzim boleh juga menurut riwayat. Ada satu riwayat lain, astagfirullah aja, astagfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 3 kali sembahyang. Nah, dosa-dosa kita nang besar asal hubungannya urusannya lawan Allah dihapus oleh Allah. Lawan manusia lain lagi pulang itu. Makanya jara Rasulullah kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Itu ya sudah seluruh umatku ini masuk surga. Nang kada hakun mana aja nang kada masuk neraka itu. Nang kada hakun surga illa man aba kecuali nang kada hakun. Kenapa? Karena jalan menuju surga itu kada ngalih seperti yang dibayangkan. Kada sulit seperti nang dibayangkan. Macam-macam Allah maulahkan jalannya ke surga itu, beribu-ribu jalan menuju surga. Ar-Rahman dan Ar-Rahim artinya adalah Dia yang memiliki rahmat yang teramat luas dan diberikan secara berulang kali. Pemurah dan kebaikannya meliputi seluruh jagat dan dari aras sampai bumi. Allah Ta'ala mewahyukan dalam sebuah hadis qudsi, wa rahmati wasi'at kulla syai, dan rahmatku meliputi segala sesuatu.